feh duhmi cu zokhal nu le pa mino seh, biaknak training um tikah kai dingah ka lo sawm duh. Zokhal nan um ih kum 2 kum 3 nan um tikah Pathian thu ih sawhhngetmi, thi a hnin thei lomi, zovek minung khal ih ziang thu lo kha lengtlun lengah GCK a thi a sa sa a um kha a hnin thei lomi zumnak ah sawhhnget ding kha nan zuam cio ding kha ka feh duhmi si. Cun hung sehla seh tu ih Regency Bank cu Bible study kan feh. Zarhpinte tu cu kei ka cu hmai zarh hi Malaysia ah feh ding ka si. Cun zarhpinte Bible study thawn hung sehla kha hman si. Cun kan san hi san neta kan thleng ih Pathian thu ih nan hnget lo si len leitlun harsatnak a phunphun in nan nunnak hnaihnok tampi um ring ding. Ziangvek tangka nan ngah tam len, nupi pasal innsang nan nei kha si len, nan nunnak hi hi ih a sem hnin ringmi vek si ding. Pathian thu ah kan hnget ringring ding kha thupi zet. Cun biakinn thu lam kha kan vun sim ta si le tawi den thei den duh ding ih tu hi city government ah administrative approval kha dil rero lai si. Tu kha respond rak tuah sal ding si city government in landscaping design an ti, planning an ti tawk ih kan campus sung kha ziang timi thlai thingkung kan cing ding timi pawl le ziang vek kan ret ding timi pawl kha submit a ṭul cumi kha tangka ziangzat pek ṭul dingmi a si. Cun trash ti hnawm hluan dan ding tawk ah ziang tin an ret ding timi pawl kha pawl kha submit ṭulmi um cumi kha kan kuat sal ding ah tu ning zarh 2, zarh 3 tiang lawng si pei maw, cu lawng cu rei lai men thei. Cun kha city government approval ding a si. Cun loan laknak ding ah city government approval hnuah specific pawl kha um hnuah contractor thawn sign hnu lawng loan khan release thei si tikah process kha ruah ai cun a tam duh cu ti. Mi tete kha kan nung zarh sungah hi tawk ah engineer pawl an sian ra zo ih innsung lam thiangkim kha tul hna cu fair rero ti kha sisehla cun budget kha kan bank ah building fund account ah khan tam tuk tang lem lo. Cun ah cun tuihsun ah secretary pa kan lo request vekin ziangtin ha kan cam tang cu ṭul zet kan building fund hrangah khan tam tuk cu kan nei lem lo. Ṭulmi tete ah kan pek rero in engineering fee, architect fee pawl kha kan pek phah rero tikah kan kan neih ciami kha tam nawn cu kan mang. Cucu kan dinhmun cu si. Tuikum sungah cun an tuk thei si le thok thei ding si nain schedule tlai lo tikah kan lut thei cu a zum lem lo. Christmas caan ah si loin New Year kum thar hnu ih Good Friday thosal kong ah cun lut thei ding. Kan statement ti cu anmah ih thanhnak cu si. Time schedule, schedule ngai kha kan lut lo. Kan dinhmun cu si. Tuihsun ah Pathian thu thawi kan pawlkom awknak ni rak ti khawh ciami cu Antichrist, Khrih ral a ratnak ding thu a si. Hi kan san hi san neta kan nung ih cuih hlei ah kannih minung pawl hi leitlun thuanthu kan zoh le a thleng cat dan hi nan thei cio ding. Ni khat hnu ni khat, san khat hnu san, kum khat hnu kum khat leitlun thuanthu a thleng aw rero ih cun kanmah san sungah a cang thei ringring. Jesuh rat salnak hi ziangtikah kan thei lo, Pa lawng an thei, Jesus Christ. Cun kanmah kha ralring zet te kan um theinak dingah leitlun ah ziang a cang ih, Bible ziang a sim ih, ziang a dinhmun ah kan ding timi tuihsun ah thawi tein Pathian thu thawi pawlkomnak kan hman ding kan ciami si. Cun Bible a simmi pawl hi hmailam thu a rak sim ciami pawl hi leitlun neinganzi pawl hmuahhmuah hi leitlun rampi ziangvek an um ding ih, ziangvek sipuai a ṭhin ih, lungmuai a ṭhin ih, minung nunnak ziangvek in mizia si ding timi pawl kan dungah ni neta ni ah ziangvek a cang ding ti pawl kan simmi a um zo ih, tuzarh ah leitlun thuanthu ah ziangvek a thleng ih, cutin hmailam ah ziangvek in Antichrist, Khrih ralpa a ra thleng dingmi pawl hi ziangvek in Bible ih a simmi le tui kan thuanthu ah ziangvek si timi khaikhawmnak nei in Pathian thu thawn zohtlangnak kan nei ding. John kuat 1 bung 2nak kan siar ding. John kuat 1 bung 1nak sawn si, cang 18nak in, ka fale pawl, ni neta a nai zo. Ni netnak a nai zo. Khrih ral a ra ding ti nan thei. Atu ah Khrih ral tampi an lang zo ih, curuangah netabik caan a nai zo ti kan thei. Himi pawl hi kanmah ih mi ngaingai an si lo ruangah in tlansan a si. Kanmah sungih a telmi taktak si hai sehla in pawl ringring ko ding. Hiti in suahsan hi kan pawl sungih minung ngaingai an rak si lo ti a langter a si. Asinain nannih cu Khrih Thlarau Thianghlim a lo burh zo ruangah nan zatein thutak theitu nan si. Nan hnenih cakuat ka ngan hi thutak nan theih lo ruangah a si lo. Thutak nan thei ih thuphan cu thutak ihsin a ra dah lo ti khal nan theih ruang a si sawn. Cuti a si le, zozo thuphan pertu an si an si. Jesuh cu Messiah a si lo a titu paoh cu thuphan pertu a si. Cupa cu Khrih ral a si, Pa le Fapa a hnongtu a si. Ziangtin tile Fapa hnongtu cu Pa khal a hnong a si. Zokhal Fapa hnongtu cu Pa khal a hnong ve a si. Tiang kan siarmi kan hmah Pathian thluasuahnak pek si ko seh. Thla kan cam lai. Bawipa, tuihsun ah nang in in hruai khawm ih nangmah lo bia dingin kan taksa, kan nunnak le kan thlarau ruangpumpi nang hmaiah thawinak nung vekin kan rak hlan sal a si. Bawipa, nang in kan thawinak tla in cohlan sikin nangmah lungtongtu kan nunnak si rero sin, nitin kan nunnak hi san neta, ni neta ih a nung kan si vekin leitlun hrangah nitin te thinlung petu, leitlun duhdawttu si lo dingin Bawipa, nangmah hrangah na rat salnak, na rat thinlung timtuah thiangtu kan nunnak, kan ruangpum le kan ziangkim na rat salnak ding a hngak le a timtuahtu si dingin, leitlun kan nun sung caan thiangtu si dingin Bawipa, tu si sa lo, Thlarau Thianghlim bawmnak in Khrih min thla kan cam in Pathian. Amen. Antichrist timi hi Lai ṭawng kan let le Khrih ral tinak a si. Cun khatlam zawng kan sim le Khrih aiawh ih Khrih vek ih a nungtu ti vek khal kha i let theinak a um, original language ṭawngkam Bible sung ih ṭawngmi kan sim le. Antichrist timi cu Lai ṭawng khal in kan rak hmang ṭheu, Antichrist, Antichrist timi kan rak thei ṭheu ding. Cutikah a hrekkhat cun Antichrist zo a si ding timi hi an pol ciamco, a hrekkhat cu pastor hrekkhat le 21st century lai ah pastor pakhat in a huat zetmi pastor pakhat kha amah pa khi Antichrist ding a ti. Zumtu le zumtu kha kha vek hi on. Nupi nu pakhat in le cu ka pasal lo ri Antichrist ding a ti ve thotho an ti. Cun leitlun mi pawl in Antichrist timi tampi an nei ṭheu. Tawkah Bible kan hmuhmi cu Antichrist tampi an um zo ti. Khrih ral, atu ah Khrih ral tampi an lang zo ih curuangah netabik caan a nai zo ti kan thei. Hi John in himi cakuat a ngan lai fangah Khrih ral cu tampi an um zo ti. Cumi ah kan theih fiang ding cu Jesuh Khrih ral a simi cu Jesuh Khrih kha Pathian Fapa a si, taksa in a ra ih a thi tho sal ti a zum lotu kha Khrih ral a si kha mi pom lotu maw? Asinain a netabik the Antichrist timi a ra dingmi Khrih ral a lu bik a ra lai dingmi kha a um timi fiangten Bible in sim. Cumi pa kha a ra thleng lai ding. Cun leitlun ah zumtu, nupi pasal maw Khrih kha lalnak a pe lotu le Jesuh Khrih cu Pathian Fapa a si ti a zum lotu cu na nupi pasal na unau si le nangmah kha na si le Khrih ral ah na tel ve tinak a si. Khrih ral fate na si. Bible kan siar sungah, Bible sungah hi tawkhan Antichrist timi ṭongkam hi Bible sungah cun hmun li a um. John kuat 1, bung 2 cang 18, 22, bung 4 cang 3 le John kuat 2 cang 7nak ah a um ih ṭongfang umzia cu dodaltu a si lo le Khrih ai ah a langmi substitute, Khrih taktak a si lomi kha a sim duhnak san si. Cun hitawkah a hnuai ah Bible ca ummi pawl a fate deuh nan siar ban nan hmu thei lo ding. Cun hitawkah ziang vekin John san lai ah hmailam a ra thleng lai ding, leitlun san a tawp zawng ah a ra thleng dingmi a rak sim ciami si. Antichrist, Jesuh Khrih ral, the Antichrist a ra dingmi kha. The prophecy rak tuah ih cumi John ih thu a simmi kan zoh hlanah Thuthlung Hlun san lai ah Daniel khal a rak simmi kha a um. Daniel rak simmi kan zoh ding ih Daniel khal in a rak simmi kha Thuthlung Hlun san lai ah a rak simmi, cumi kha hmailam ah ziangvek a ra thleng ding timi a rak simmi kha leitlun neinganzi thuanthu kan zoh sile a taktak ih a cangmi pawl kha tawiten kan sim ta ding. Cutikah hi John ih a simmi khal hi Pathian in John simin John hmangin kan hnen in simmi hmailam a thleng taktak ding simi leitlun neinganzi thu thawn pehpar khaikhawmnak kan nei ding. Hitawkah Daniel in Nebuchadnezzar Babylon ah sal an tan lai fangah Nebuchadnezzar ih mang a man ih Daniel bung 2 nan siar sile Nebuchadnezzar in mang ka manmi kha i sim hnik uh la a san i let sak a mang a man in hngilh cu nan hngilh dah a mang nan man tikah hngilh dah tiah a lo sim theitu an hmun an mang hngilhmi kha mang kan manmi a san in sim theitu an um lo ṭheu. Cu lawng hman si loin kan hngilhmi in sim theitu cu leitlun zohman kan thei. Cunah Babylon siangpahrang in a mithiam mifim thiam pawl kha a ko khawm ih pawl le khi thil prophecy anmah biaksa ko biaknak prophet an pawl. Kha pawl a ko khawm ti cu ṭial zo pawl mah. Ka mang ka hngilhmi kha i sim uhla a san in sim lo sule ka lo that ding a ti. A cian ho ko Babylon siangpahrang pa. Cutikah cun kha an ko khawm ih siangpahrang pa na mang cu in sim awla kan lo lehsak ning kei cu an ti. Ka lo zum vek cat cin an si. Ka hngilhmi khan sim ah ka lo ti si. Babylon siangpahrang pa ih a lal dan cu mak in. Cutikah khai siangpahrang inn ih hnaṭuantu pawl le a mi rinsanmi fim a timi pawl kha thah dingin order a suah zo. Thah dingin order a suah tikah khan Daniel in a theih tikah, Daniel in, okay, thlacam Pathian in caan in pe riau ti, thlacam Pathian in, thlacam Pathian in a mang kha lettu dingah Pathian a mang kha a si. Cutikah cun siangpahrang ih nei thah ti dan a pekmi, thah ding a timi pawl kha a thattu ding pa hnenah Daniel in a va sim ih, Bible a sau tuk ruang ka siar nawn lo ding maw? A va sim ih cutikah cuih ralbawipa cun ei siangpahrang pa hnenah a sim ih, Hebru ram ih sal na kaihmi lakah Daniel timi pa kha a min an thleng maw? Ti Babylon hmin in. Cumi pa in na mang kha a lo sim thei ding a si, tiah a ti. Daniel a va feh, "Hey, Babylon siangpahrang pa, damsau hram aw." Hlanlai cun mi an biak tikah siangpahrang pa an ti tikah siangpahrang pa an ti lo, siangpahrang damsau hram seh. Cuti lo in hmaiah sihkun an biak ih cutluk ih upatmi a si. Cun Daniel cu fa feh tikah siangpahrang pa na mang ka lo sim ding si. Leitlun ah na mang let theitu zo sim theitu, na hngilhmi lo sim thei ding lo sinain, leilung a siamtu Pathian na mang a lo sim theitu um a si. Cutikah Pathian in a mang kha a sim ih, cutikah cun Sidon Babylon siangpahrang pa ih Nebuchadnezzar ih a mang cu ziang si ti le hen, hitawk ah kan tarmi a phen. Na mang ah cun milem na hmu a ti. Sui milem cu a lu ah cun sui tuahmi vek si. A cang ah cun silver ih tuahmi a si. Cuih si a tai ah cun brass an ti, ziang ding ngun kan ti maw? Lai tu. Dak. Cumi tuahmi a si. Cun a ke ah cun thir ih tuahmi a si. Cuih a ke ti cu hi a khuk tluan maw? Cuih a ke zaphak tluan cu ziang tluan a ti le thir le tlak ih rawimi a si. Cumi cun a man a si. Babylon siangpahrang pa cun cuti ah cun a mang let theitu, a mang a hngilhmi sim theitu. Daniel um sal kei ka mang hngilhmi tampi ka let ka ring. Tampi ka man ṭheu na ka hngilh ṭheu. Babylon siangpahrang pa a sim. Cutikah na mang ih umzia cu ziang si ti le, sui na thil Pathian a hmuhtirmi cu a ra lai dingmi leitlun ah lalram pawl uknak pawl kha a lo hmuhtirmi si. A lu cu gold, sui tuahmi lu cu nangmah na si, siangpahrang Babylon ram hi si, Empire Babylon ram hi si, nangmah hi na si. Na hnu a ra lai dingmi cu Persian, na hnu a ra lai dingmi lalram cu silver ih a cang ummi kha na hnu a ra lai dingmi lalram pakhat kha simnak a si. Cumi hnuah ram uknak ram a rat sal ih cumi cu brass ih ngun ih tawk tuahmi taikhuapi ummi kha langtertu a si. Cu ihsin a ke tluan hi tawk ih iron thir ummi cu ziang si ti len, cumi cu lalram pakhat cu hnu a ra lai ding ih a palinak lalram cu ziang si ti len, a ke zaphak cu a ṭhenṭhek awmi kan ti ding, iron thir le tlak ih a ummi kha, cumi cu a ra lai ding lalram palinak Pathian a lo hmuhtermi a si, tiah a sim. Cutikah Babylon siangpahrang cu kumkhua lal ding rori ih a rak ruatmi kha, aw, ka hnuah ka lalram cu a cem ding ih Babylon siangpahrang empire hi a cem ding lawng si loin, Babylon, keimah ka thi ding lawng si loin Babylon empire timi pi a cem ding ih cuih hnuah lal dang ra sal ding, uknak dang ra sal ding timi kha a thei. Babylon ram hi tu, Babylon timi hi, Baghdad ih kiangte khi pengkulh nga hlanah Iraq ram khi Babylon ram si. Tui Babylon khuapi rak saknak si maw? Nebuchadnezzar rak lalnak si Iraq ram khi. Tui Babylon kan timi khi. Cumi hnuah a ra dingmi cu ziang si ti le, Hi silver kha cu ziang si le Persian ram Babylon hi BC Bawi Jesuh a suah hlan kum 605 ihsin 539 karlak ah Babylon ram hi leitlun rampi rak uktu an si. Ram kaupi tuk, Babylonian Empire a timi cu ram kaupi ram si. Cumi pawl kha Pathian rak hmuhtirmi si. Ziangah Pathian in cutin fukfin minung ṭong vekin a rak sim lo si pei maw? Cun Pathian thlarau, Pathian thuruk leitlun ah cang dingmi pawl kha, Pathian leitlun ah ziang vek a ra thleng ding ti pawl kha amai kut sungah ziangkim um thluh. Leitlun lal thuneihnak hmuahhmuah kut sungmi kha a prophet pawl hnen lawng a rak sim si, a kamsang pawl hnen. Cu si a pahnihnak ah cun Persian Empire an ti. Cumi cu leitlun thei, nenganzi tama, nenganzi, leitlun history, world history, leitlun thuanthu nan zir si len cu pawl hi leitlun record hmuahhmuah a rak cang taktakmi an si. Persian Empire hi BC 539 Babylon Empire kha a run nektu an si. Cumi cu 539 ihsin 331 tiang rung lal. Cumi hnuah Greek ram, Greek Empire hi BC 331 ihsin Persian Empire hnuah tu Greek ram, Greek mifim pawl an ti ringringmi kha Bawi Jesuh a suah tiang kha leitlun pumpi kha fimnak hi rak uk thluhtu cu Greek pawl an si. Mifim makra, Plato ti vek pawl, leitlun ih philosopher minthang suahnak pawl an si. Cumi Greek ram hi ziangtik an lal ti si le cu BC 331 ihsin 168 tiang. Bawi Jesuh a suah cun Greek pawl hin empire, nenganzi power an nei nawn lo nain Rome Empire pawl lal lai fang Bawi Jesuh kha leitlun a suahnak si. Bawi Jesuh leitlun a suah tikah cun BC 4 BC a leitlun a suak ih Rome Empire cu BC 168 ihsin AD 476 tiang kha cumi cu leitlun pumpi kha ti si lo. Hi Middle East ram khi cu lai fang ah cun America ti vek hi cu kum rei lo te lawng America minung an um thoknak. Cun ah cun leitlun pumpi kan ti tikah kha lai fang ah cun khi Middle East pawl khi minung civilization rak thoknak an si. Cun ah cun Rome ram kha, Rome Empire um ih cu AD, BC, Bawi Jesuh suah hlan 168 ihsin Bawi Jesuh a suah hnu AD 476 tiang kha kum 500, kum 600 lenglo kha Rome Empire ti Rome. Cumi ṭheh cun Rome Empire ṭheh hnuah cun Europe ram kha a rung ṭhek darh ih cumi cu hitawk ih a hmuhmi a ke kha thir le tlak a si ding a timi cu ziang a si ti le, thir le tlak cu ti nan kom tiah an kom aw thei lo. Cuvekin Rome Empire ah cun Europe ram khi tampi an rak uk ih tui German ti vek pawl, Italy, France ti vek pawl khi Europe ih Rome Empire rak uk thluhmi an si. Khami kha an ṭhen awk tikah Rome Empire hnuah cun a ṭhen awmi pawl kha thir le tlak a kom awmi khami a hmuhmi sanmi cu ziang si ti le a ke a ṭhen, thir le tlak men cu an kom awk rero le a bet ngaingai thei lomi kha si ding tinak si. Cun Roman Empire pawl khi tu khi ziang cang ti le cu Europe ram pawl cu ram fate te an ṭhek tuk, an ṭhek sak sak. Tui kan ih America ram vek cu ram tumpi a cang, Roman Empire pawl, European ram cu ram te an cang. Cumi a hmang a lei sakmi pawl hi hitawk ah hin, hitawk ah malte ka van siar ve ding cu, a tican cu, cuih uknak cu a ṭhen awmi uknak a si ding ih a ti. Tuni a ti ding maw? Cang 40 na. Cule na mang ih na hmuh vekin a ke le a kezung pawl cu a hrek thir, a hrek tlak an si. A tican cu, cuih uknak cu a ṭhen awmi uknak a si ding tinak a si. Thir vek ih cahnak a nei ve ding. Ziangahtile thir le tlak an rawi awk ruangah a si. A kezung pawl cu a hrek thir, a hrek tlak an si. A tican cu, cuih uknak cu a hrek a cak ding ih a hrek cu a tlawm ding tinak a si. Na hmuh vekin thir cu tlak thawn an rawi aw thei lo, an rawi aw, an rawi aw si. An rawi aw nain a sungah si cio ngai thei lo mi si. Cun European ram khi ram pumpi pakhat si dingin an rak zuam rero nain tuni tiang khi an kom thei lo. Asinain tuni neta a rung cang salmi cu European Union timi hi 1950 hnu lamah an run kom sal tummi tu hi leitlun pumpi ah cu nenganzi himi Bible sungah simi tampi thawi pehtlai in leitlun a cang rero mi si. Cun Nebuchadnezzar in mang a hmuh lawng si lo, Daniel nan siar si le, Daniel bung 2 le bung 7nak ah hin, bung 2nak ah Nebuchadnezzar in mang a manmi nan hmu ding ih, bung 7nak Daniel amah in mang a man sal. Mang a manmi ah cun bung 7nak ah Belshazzar in Babylon siangpahrang a ṭuan kum khatnak ah keimah Daniel mang ka man ih zan ah hmuhnak ka nei ti. Ka mang cu ka ngan ih cuih zan ih ka hmuhmi cu hi vekin a si. Khuazakip ih thli a hrang ih tipi thuanthum tidai tla a sem ṭiamco. A tipi thuanthum sung cun sahrang tum zetzet pali an hung suak ih pakhat le pakhat an dang cio. Sahrang pakhat cu kiosa a bang, asinain muvanlai vekin a thla a nei. Cuti ih ka zoh lai ah a thla cu a tlek cat. Cule sahrang cu a cawisang ih milai bangin an dinter. Cuih hnuah milai thinlung an peter. Himi pawl hi Daniel in Nebuchadnezzar mang a hmuhmi lawng si lo, Daniel khal mang a hmuhmi um. Cumi cuih tawkah zuk kha kan zoh sile. Daniel ih mang a hmuhmi cu a pakhatnak ahcun a ding. Sahrang thin vek si nain thla a nei. A pahnihnak savun vek a si. Cun a pathumnak ahcun tlavang vek a si. A palinak ahcun ziang si ti le, ki a nei. Ki a neimi pawl ki vek. Mi Babylon Empire pawl, Nebuchadnezzar siangpahrang a hmuhmi pawl kha, Daniel mang a hmuhmi pawl thawn leitlun thuanthu kan zoh sile, himi Babylon Empire, Medo Persia, Persian Empire le Greek Empire le tu Rome Empire pawl a cang ding pawl kha Daniel mang a rak hmuh ciami si. Cun ahcun leitlun pumpi ah thil a cang ding hi prophet pawl in Pathian in a rak hmuh cil cia. Leitlun a thoknak sin a cem tiang ih thuanthu hi Bible sungah a huap tel thluh. Cumi cu Pathian Thlarau ih theihternak lawng an theihtermi theimi si. Cun atu ih san ah thil a thleng rero mi hi leitlun pumpi ah thil a cangmi pawl khal hi Pathian thu sungah a um ṭhenmi si. Daniel bung 7nak ah kan kai vivo ding ih, bung 7nak hmaisabik cu sahrang pakhat cu kiosa bang ti, asinain muvanlai thla vek a nei ti, muvanlai thla vek kan zoh. Aw, khimi vek hi a mang pakhatnak a hmuh si. Hi pawl hi Nebuchadnezzar lalnak pawl kha thin vek ih milal, mi cak em em ropi zet ih leitlun pumpi ah an rak a hmawrtu lal siangpahrang suakmi thu kha si. Cun Persian ram ah cun himi tahṭhimnak pawl, prophet ṭongkam pawl rak simmi si, no? Cun kan kan duammi kha pawl kan sim zo. Cun Thupuan sungah kan zoh sal sile. Next. Thupuan sungah kan zoh sile, 13 sung kha kan hmuhmi cu ziang um thil Thupuan sung kan siar ding. Cun ai tawkah John ih a simmi a netabik ah Khrih ralpa ra ding timi hi John lawng a sim si lo ih Daniel a simmi sung khalah a tel. Cu si Thupuan sung khalah Bible rak sim ciami si. Neta, san neta, ziangvek ra lai ding timi kha sim ciami. Cule tifinriat sung ihsin sahrang a hung suak ka hmu ti himi John in a rak nganmi maw? Daniel Thupuan sungah a hung suak ka hmu, ki 10 le lu pasarih a nei. A ki parah cun siangpahrang lukhuh pakhat fingfing an tuah ti. A lu parah Pathian hmuhsuam hmin pakhat, hmuhsuamnak hmin pakhat fingfing a um. Cuih sahrang cu tlavang a bang, a ke cu savom ke bangtuk a si, a kaa cu kiosa kaa bangtuk a si. Rulhreng in a neihmi a huham, a siangpahrang tokham le a thuneihnak maksak cu a pek. Sahrang ih lu pakhat cu thihpi tlak besia zetin hriamhma a bang. Asinain a cuih hriamhma cu a dam. Leilung pumpuluk an mang a bang ih sahrang cu an thlun. Rulhreng in a thuneihnak sahrang hnenah a pek ruangah mi hmuahhmuah in rulhreng cu an biak. Cule sahrang khal an biak thotho ih sahrang a bangtu zoso um, zo in so a do thei ding an ti. Sahrang cu Pathian hmuhsuamnak le hminsinnak thu kha puarthau zetin rel thei dingah an on ih thla 40 le thla 2 sung thuneihnak, thuneih theinak khal on a si. Cuticun Pathian le a min a umnak hmun le vancung ih a ummi hmuahhmuah kha sahrang cun a camriam ciamco. Cuih tlunah Pathian ih minung pawl do dingah le neh dingah caan a on hrih ih hrin kip, ram kip, ṭong kip le miphun kip tlunah thuneihnak an pek. Cuticun leilung tlun ih mi hmuahhmuah in sahrang cu an bia ding. Asinain leilung sem hlan ihsin nunnak cabu sung ih hmin khum ciami pawl cun an bia lo ding. Cuih nunnak cabu cu thah a simi Tuufa ih ta a si. Hitawkah kan hmuhmi cu ziang si ti len, leilung tlun miphun hmuahhmuah in an bia ding a ti. Cunah biaknak thawi a pehparmi si. San neta a thlen tikah leilung tlun miphun hmuahhmuah kan zoh sile, tuah cun Muslim kan um, Christian kan um, Buddhism, biaknak phunphun um, cumi pawl khan an bia ding a ti tikah, cuih biaknak pawl khan one world religion timi leitlun pumpuluk ih komkhawmmi biaknak kha suak lai ding tinak a si. Cun miphun hmuahhmuah upatnak an pek ding. Rulhreng in a neihmi huham cu siangpahrang tokham le a thuneihnak maksak cu a pek. Rulhreng a timi cu Satan i, Bible cu rulhreng a ti tikah Satan a simnak run si maw? Satan in khai sahrang hnenah thuneihnak a pek, siangpahrang tokham ti cu neinganzi political system i lalnak a si. Cumi a pek a ti. Cun leilung pumpuluk an mang a bang i sahrang cu an thlun a ti. Cun neinganzi khalah le one world government timi an au ru tu lai, one world order, new world order ta ti. Leilung tlun pumpuluk i political system si ciawknak kha a um lai ding timi thu rak sim cia a si. Cun ah cun sahrang khal an biak i rulhreng khal an biak thotho. Cun ah sahrang cu Pathian hmuhsuamnak hi, cun ah Pathian a doda le amah kha Pathian veng a ti. Cumi tiang kha a rak thleng lai dingmi thu a si. Cun ah cun tui kan san ah leitlun thuanthu ziang a cang rero timi hi kan Bible kan siar tikah leitlun ziang a cang rero timi thawi kan khaikhin tikah atu fangah cumi lamah ziangtluk kan hoi rero timi kha fiang tein sim theimi a si. Hoi tampi number 666 kha an sim ṭheu nan thei ding, 666. Cumi lam hoi khal an tuah, microchip pawl le radio frequency pawl sin an tuahmi hi, microchip tete pawl tu le uico tla an hmang, minung tla an hmangmi um zo. Cumi cu ziangtin an tuah ti le cu, uico khi hlo lo ding cun tu cell phone vek tla hlo deuh ding tuah thei, family pawl cun ina location network te kha software te nan on le khuitawk ah na biakmi kha um ti thei thei thu. Na six cell phone na biak tikah khuitawk in cell phone na biak ti nan lo thei thei company pawl in, cozah pawl in cell phone nan hmang tikah. Cuvek tu fangah cun khavek khi chip pakhat te kha uico te na thun sila na uico khi khuitawk a vak le uico kha khuitawk um ti na thei run, inn sung sin na zoh thei. Ka ui khui ah um ti kha, zo inn ah lut ti kha nan thei. Mi nan lo ruksak le nan thei thei. Minung khalah khin tuah khin khuitawk a um timi khi nan thei thei, nupa tla nan duh le thunau la ti kan pa khui ah leng ti nan thei thei. Computer cu nan zoh ring ding. Nan company na tuahnak um maw, cu lo le a tlung tlai lo tikah ka leng a ti tiah leng taktak ti nan check thei maw? Cu le tu kum sana tuah thei. Cun ah cun tui Obamacare an timi kha American flag cun an duh lo tu ti. Obamacare kha tui network system ah minung pakhat cio hi DNA thawn anmah record, health record kha an tuah through computer system ah na ID pakhat tein vun zoh sile, na cianmai maw na thuanthu maw kha a lang thluh ding. Cumi kha tuah theimi si. Tuah cumi tiang khan nawr rero lai fang si. Cun ah hrekkhat cun, tui Obama i kum term hnih nia ṭheh lo ding tiah sim tu mi, tui September ah hin thil pakhat a cang ding ti tu mi, a hrekkhat cu tui January ah 2017 ah cang ding ti tu mi, a ni thla tiang khal kha khat hman cek ci lo nain kan san cun nai tuk zo si ti sim tu tampi nung. A nai ti cu fiang tuk zo. Asinain a ni cu kan thei lo. A ni an lo sim sile cumi cu van an pal tinak a si. Cun ah Daniel i a mang suah kan zoh sile cu rulhreng a um i, rulhreng cu Satan, Eden dum ah rulpi a rak cangvai zotu kha, netapi khalah rulhreng a lang sal i, cumi cu kan in kan hmuh kherkher lo ka si le, sahrang a timi cu leitlun uktu siangpahrang vek a si lo le, biaknak lam i hruaitu pakhat a si ding tinak a si. Cumi sin sahrang neta a suak i cumi cu leitlun mi hmuahhmuah an pe ding a ti. Tiah leitlun political system kha a sawr zi maw ding i, cumi ahcun mizapi tein tui ram pakhat kan si lo hmanah system pakhat i ukawknak kha a suak ding tinak a si. Cun ahcun ukawk neinganzi thawn pehpar in Bible sim ciam in financial system kha cui sahrang cun a ti. Minung tintian ah number a ben ding i 666 si cu sahrang number a si. Cumi number ben lo tu cun zianghman thil an lei thei lo ding a ti cu. Cun ahcun tulai san ahcun netabik ah a purpose mi cu financial system kha leitlun pumpi currency pakhat hmang ding i purpose tu a si rero zo. Cutikah dawr na pek tikah cumi cu kha financial currency system si sila. Nangmah ID na nei sile, na cal ah ID lo ben sile, Walmart na va luh le ID ah tui cashier pawl an um ṭul nawn lo. Scan an lo scan tikah cun na pumpi in zo la lut, na hmin, na khua, na tangka, na bank account ah tangka ziang, na credit card leiba na nei ti maw, inn man leiba le motor man leiba lang ṭul ding. Na suah tikah na thil leimi hmuah a scan ding i, a scan tikah na bank account ta direct in an lut kei, credit card ta maw na hnuk duh maw, na bank ta maw na hnuk duh ti vial ah na hmet le. Cu hmanah tulai cu ID system khal i bio ID system khal kha um zo i, tu inn onnak hmanah hin kutzung hmeh inn onnak a tuah zo tawk. Motor khal khi kutzung na hmeh tikah tawh khi ṭul nawn lo, kutzung na hmeh le na kutzung khal a hmin sin ding. Tu cell phone khal i na ID bio ID system an hmang zo. A password ṭul nawn lo, tin na kut nangmah ve tuk na hmet la awng thei zo. Cuvekin bio system kha engineering kha tu cu a ṭhangso tuk zo. Cun tu san cu neta cun Hi sahrang pawl a um dingmi Thupuan ah a simmi cu nettak kan zoh sile. Thupuan ah a simmi cu ziang si ti le, a mang ah hmuhmi cu hi lai in, sahrang pakhat cu ki pasarih, ki 10 a nei ti, lu pasarih a nei ti. A ki ahcun siangpahrang lukhum vek an nei timi hi ziang si le lalram pawl, ram dangdang pawl an ra suak ding tinak si. Cumi pawl kha komkhawm i thil a ummi tinak si. Cumi pawl tufang ah himi leitlun thuanthu kan zoh rih neta kan sim ko lai ding. Himi a simmi pawl hi Thupuan pawl nan theih peng theinak dingah cun leitlun ah neingan zi ziang vek ram a um i, ziang ti vek ah phuaisi um i, ziang vek an tumtai zo vek ram pawl an pawl kom aw timi kha kan theih lo si len, himi neingan zi, leitlun neingan zi thei lo in Bible Thupuan pawl theih theih si nawn lo. Tulai leitlun neingan zi system ah ziang ah global ah leitlun pumpi ah ram ziang um i, leitlun ah ziang ram pawl an kom aw, ziang vek ah phuaisi um i, UNO system ziang vek um i, cuihsin European Union ah ziang um i, cuihsin tui China le Russia le cui North Korea ti pawl, communist ram pawl ziangtluk in an kom aw i ziang vek tumtai an nei ti pawl, cumi pawl hi leitlun thuanthu cemnak ding kha laireltu an si. Cunah cun ziangmaw cin hi pawl hi kan theihnak a ṭulnak san a si. Cun Thupuan sungah a simmi hi, Thupuan 13 sungah a simmi pawl hi ka siar bet sawm lo ding. Cun netabik ah a simmi cu, cui nambat cu mi pakhat hmin ai i hmanmi a si, nambat cu 666 a si. A neta sahrang Antichrist a ra lai ding i, cumi nambat a hmanmi khal kha a sim duhsan cu, ziang si ti le hi dawh cun, cumi sahrang pakhat cu a lanak pakhat, sahrang pakhat cu a lu ah ki, tuu ki vek um a si. Cumi sahrang kha tui a ra lai dingmi lalnak neitu a si. Cun khatlam ah Muslim pawl in, next slide kan zoh sile, Islam Mahdi timi hi Muslim pawl in an ruahsan ringmi cu Jesuh Khrih Messiah kan rak ruahsan a ra ding ti Israel pawl an ruahsan vekin Muslim pawl in Mahdi a ra lai ding timi hi an rak thei cia. Tuan an prophet pawl an sim cia sin. Bible Quran nan siar sile Mahdi ra ding i cucu leitlun pumpi runtu si ding ti hi an zummi si. Muslim pawl in. Cuya cui Mahdi cu leitlun pumpi uk ding i runtu si ding tiah an zum. Christian pawl hmuahhmuah hrem ding i, Christian pawl hmuahhmuah kan neh ding, biaknak hmuahhmuah a sawr khawm thlu ding i Mahdi a ra ding ti hi Muslim pawl an hngah ding si. Cun tui kan i Antichrist timi Khrih ral a tum bik a ra dingmi kha Muslim pawl in anmah rundamtu ding i an rak ruahsan mi kha a si. Cun a hmin pawl hi tampi ka sim nawn lo i caan sau ding ruang zarh khat sung lai zio seh cu detail deuh kan sim thei ding hna. Cun Bible sungah Antichrist timi hi hlanlai sin Eden dum ihsin Khrih dodaltu, Pathian a dodaltu cu Satan rulpi vek a langmi kha leitlun milai thuanthu hmuahhmuah a cem tiang hi Khrih kha a dodal ringring. Jesuh Khrih leitlun a suahnak ding khal kha he catin Israel miphun Pathian a hrilmi kha a cimih theinak ding a rak tumi Moses a suah tikah Moses kha that ding rori in naute hmuahhmuah a rak that i, cun Esther san khalah Jews miphun hmuahhmuah kha that thluh dingin tumtahnak rak nei i, cun sin Jesuh Khrih leitlun a rat tik khalah naute kha thah ding rori in Satan in Herod siangpahrang leitlun i lal siangpahrang hmangin thah a rak tum i, cutin leitlun a rat tiah a cem tiang hi, hi ral do awknak hi leitlun pumpi thlarau lam ah cun ral do awknak hmun ah kan um ti nan theih ṭul. Cun leitlun pumpi an thiang te kan theih cu miphun pahnih lawng um. Pathian lamṭang le Satan lamṭang lawng kan um. Cumi cun Antichrist le Pro-Christ timi Khrih lamṭang le Khrih a dodaltu lawng an si. Fiang tein kan thei ṭha. Cun kannih khal in tui zumtu unau pawl lakah kawhhran tete ti ke ṭhen ṭhawng hmun dang kan khawm hi ral vek i kan zoh lo ding a thupi duh. Khi pawl kan ral si lo maw? Ca an thanau ding kan tuah ding si lo, annih kan huat ding kan si lo, duhdawtnak ral pakhat lawng kan do. Ralkap kan um tikah tasik fatete hmun dang in ret khawm vek fangfang in a burbur te Pathian in ret khawm mi men kan si. Amah lawngte cu, cui a ra lai dingmi ah mibum hmangtu cun leitlun biaknak hmuahhmuah tu khi tawk kan sim lai ding i, leitlun biaknak hmuahhmuah hi a bang aw ṭheh tiah an sim lai ding. Cun ziang vek a si ding ti le cu, cumi Antichrist Bible a simi, Daniel a simi, Revelation a simi cu mifim zet a si ding a ti. Khuak lamah Satan in fimnak a pek i, thusim thiamnak seh, neingan zi lam kha talent nei leitlun pumpi mi khaikhawm theitu le thinlung lamah cun a sian zet dingmi minung a si, a sual zet dingmi minung a si. Cun Pathian a dodal ding a ti. Dan kha amai a ṭong suakmi kha dan a si. Thessalonica bung 2 cang 1, lawless person a ti. Dan timi kha um nawn lo, amah ih ṭongkam kha dan te. Second Thessalonica bung 2 cang 1 nan hmu te. Selfish ambition ti kha Bible sungah a simi. Cun Pathian ai ah amah kha a ret aw ding. Cun hitawk ah, kan hmu hlan maw? Okay, Revelation. Kan hmu. Cun sungah Revelation Thupuan 13 sungah kan hmu theimi cu a si le, ka sim zomi kha, leitlun san neta cun leilung tlun pumpi government pawl si ci awknak hi system pi a ra lai ding timi fiang tein simmi, leitlun pumpi khaisahran kha an thlun ding a ti. Cusin biaknak lam khal ah a khaikhawm ding a si ruangah, biaknak leitlun miphun hmuahhmuah an be ding ti ruangah, biaknak a tel tinak a si. Financial system a tel dingmi cu ziang si ti le, khaisahran number a neitu pawl lawngin thil an lei thei ding ti kha economic system khal kha tuah in a thleng ding tinak. Curuangah cun tu hi ziang cang ti le, leitlun ram pumpi ah ram pakhat, government pakhat, system pakhat kan neih a ṭul timi cu 9/11 ihsin nasa ten leitlun pumpi tu an rel khawm rero. Cumi hlan ihsin a thawk zo nain ziang ti le, terrorist pawl hi tu cu leitlun pumpi vanzam a ṭhat tuk tikah kan tlawng a thei thluh tikah cun terrorist pawl hi tu lai tak cun social media hman America ram sung rori hmanh ah ISIS recruit tampi an nei cu. Cu sawng zi an tuah. Cu si tikah leitlun pumpi system pakhat, ID pakhat kan neih lo sile, America kha ID pakhat nei ding nasa ten an buaipi. Leitlun pumpi ID pakhat i nei i khan in security system pakhat kan neih a ṭul timi leitlun neng ah hi khawngsawng pawl cun an hmuhsuak a si. Khalam ah financial system kan sim sile, sumpai lam thu kan sim sile, tahṭhimnak tui, World Trade Tower an bom tikah khan ti, vanzam an ceih tikah USA stock market kha a tlak ṭheh tikah cun 2011 khi financial study sumpai lam pawl, zir pawl cun nan thei ding. An market khi tui ah share khi tahṭhimnak ah stock an leimi pawl khi 1000 man kha khen ah 230 fa tlak tikah cun a million, a billion leitlun pumpi an sung cu. Cun New York i market, Wall Street market system kha a siat a si le, leitlun pumpi hmuahhmuah a ṭhi ṭheh. Cumi si lo. Iraq ram ah Middle East ah ral a buai si le, hitawk America ram i kan zinan pawl man khung ciamco, kan gas pawl motor man khung ciamco. Cun leitlun pumpi kha an si aw ci thei, ram pakhat vek khuitawk ah leitlun pumpi man. Cumi dinhmun kan si zo. Cun ah cun neta bik ah cun san neta kan thlen tikah leitlun pumpi hi si ci awknak kha a hnget chinchin ah biaknak ah siseh, cusin neingazi ah siseh, sumpai lam thu ah siseh, kan si cio. Zohman ram hi mahte independent midang ka ṭul lo ti nung thei nawn. Kawlram man kha kanmahte kutu kuṭha kan rak nung ding an ti ruangah mi farah bik ah leitlun an cannak si. A ngah nawn lo cun. Cun European ram kan vun zoh ding. European ram hi kan simi Roman Empire, hlanlai ah Roman Empire rak si dahmi pawl kha tu cu an vun kom hmasa i European Council timi an nei. European ram pawl khi map hi tui tahṭhimnak lo simi si. Himi hi Roman Empire lai hi zuk a si. An ram cu leilung cu a tum lo nain Europe pawl hi mifim an rak hmaisa an rak si tikah himi pawl khi tui, himi pawl European ram pawl a si. European Union tui ram pakhat vek hi European ram ah cun an i visa ṭul lo. Europe ram nan um si le tu Norway, German ti vek hi visa ṭul lo. Anmah ID thawn feh pawl lo si. Tangka kha kha man ṭawm Euro an ti. Anmah nan nei. Tangka hran ten currency an tuah. Cumi ram pawl hi rampi pakhat vek hi um an si tu hi. Confederacy an ti. Confederation. Rampi pakhat vek federal state hnakin a sang sawnmi kan ti. Maw, rualan zi cu, rualan rammi an si nain a komkhawmmi ram an si. Himi pawl ram pawl hin Parliament khal an nei, European Council an nei, European Parliament an nei. Cumi pawl khi hlanlai Roman Empire a siat zomi komsalmi vek kha, a hliamhma a tuar i a damsal a timi Bible a simmi kha European ram a komsalmi hi si ding tiah Bible thiamsang pawl in sim. Mi an flag pawl maw, nei ta ram, tahṭhimnak hi, ram zuk pawl si. Roman Empire hlanlai kha a tuah deuh ti sal lo. Himi Roman Empire zuk a si. Himi pawl ram pawl Roman Empire hlanlai ah an rak ukmi a si. Cui hnu ah cun hi ram pawl hi European ram khi a mi Roman Empire hlanlai a siat zomi kha tu European ram ah an run din sal tluk vek khi a si. Cumi kha Bible sungah a rak simi thawn tampi a pehtlai mi si. Kan feh maw ding maw? Cun world religion, leitlun bata i lam kan zoh seh, nan siang maw? Leitlun pumpi ah tuah biaknak hi Christian hi, himi, hi lam hi Christian a fiang ngai lo ti. Christian cu a tampi kan si. Asan Muslim hi 1.5 billion an si, kan hi 2.1 billion kan si. Hindu hi 1 billion an si. Culo cu atheist, Pathian zum lotu pawl hi 750 million lai an si. An tam deuh, Pathian um lotu an tam deuh. Cumi lakah hin tu hi ziang a cang ti si len cu, next slide. Ziangtlukin leitlun pumpi biaknak pakhat kan nei a ṭul timi hi an tuah ti si len, tu Pope hin Muslim pawl thaw tla an thla an cam tlang. Tu America ram ah 1997 ah khan conference an tuah i San Francisco ah leitlun pumpi biaknak Christian pawl, Buddhist pawl, Muslim pawl, Judaism pawl kan zate Pathian pakhat kan bia a si an ti. Hi leitlun biaknak khawngsawng pawl biaknak sakhua dangdang in tongkhawm an si. A zuk nan hmu. Cumi pawl cun tu hi America ram hmanah Universal Salvation timi pawl kha nan thei ding, Laitlang hmanah rak thleng kha minung malte an um ding. Pomzau an ti, vaikai ti pawl kha Laitlang vaikai ti cun pomzau an ti. A hriat cu kan zate Buddhist seh, biaknak dang sakhua dang khal kha vancung ram ah kan tong a thluh ding timi tu aupi rel tun zo. Leitlun pumpi biaknak. An tumtahmi cu oneness in God, oneness of God an ti. Muslim biaknak seh, Judaism biaknak, sakhua biaknak hmuahhmuah kan zate Pathian kan bia a si. Oneness in religion an ti, oneness of mankind, miphun hmuahhmuah kan danglamnak hi kan ruahnak men a si. Kan zate Pathian hmuihmel sersiammi kan si, Pathian pakhat ah vanram kan kai thluh ding an ti. Cumi biaknak pawl le an lo zirh pang a si le, cumi cu feh sual, Satan ih palai, Khrih ral si timi an ti nan theih cu. Australia ram tla, tu hi Mormon tla, hi Indianapolis tla ti, Mormon tla nan lut si le, anni pawl Khrihfa an si lo maw, kan pom lo mi si. Nan ngai tawk, Indianapolis rek tla Laimi tla, Mormon innsang lut rero tu tlan. Cuvek kan fimkhur a ṭul. Equality of men and women, harmony of science and religion. Cun ah cun rek Scientology te tla religion pakhat an tuam si. Cun ah leitlun pumpi biaknak pakhat si dingin himi pawl hi an rak sim cia, an zuam rero zo tu ah Pope hi a hotu bik pakhat a si. Episcopal pawl tla tu in Europe ram i Episcopal kohhran tla kha tu Pope thawn reunion an tuah i Catholic thawn pawl common an tuah zo. Cun ah leitlun pumpi biaknak sakhuanak tampi hi tu WCC ti vek pawl sin seh, hmanrua mechanism kan hmang i leitlun biaknak pakhat si ding kha an tumtah si. Thupuan 13:12nak a rak sim ciami kha, the Bible teaches that apostate a ti. Feh sual, zumnak dungtolhtu pawl, tlansantu pawl, John sungah simmi vek kan zumnak in tlansan a ti, cumi pawl kha zinnet ah an suak vivo ding ti kha Bible sim cia thum si. The Stanford Conference kha kan dung lai tawi tak ka sim nawn lo i, leitlun pumpi biaknak pakhat cang thei dingin na stand an zuam i tu hi leitlun pumpi ah a feh rerotu, camping a tuah rerotu hi minung ziangmawzat si man um cumi. Cun, Matthai 24nak kan siar ding. Jesuh ka si titu pawl an ra ding a timi kha. San neta thlen tikah Matthai 24 bung cang 5nak ziang sim ti le cu. Mi tampi ka hmin in an ra ding. Keimah hi Messiah cu ka si tiah an ti ding i mi tampi an bum ding. Jesuh ka si ti tu nan thei dah? Online nan zoh dah? Go ahead. Jesuh ka si ti tu hi. Jose Luis, Spanish min a si ti. Di Jesus Miranda ti pa. Tu he nung lai. Puerto Rico a suakmi si. Million tampi, million tampi si lo, million leng lo kha dungthluntu nei. A dungthluntu cu doctor tla mifim, maktara tampi tel. Jesuh ka si ti CNN tla interview an tuah kha. Keimah hi Jesuh ka si ti sual a um nawn lo ti. Antichrist, false Christ, tuan a nung lai mi si. America ram sungah Florida ram tla cun minung thluntu tampi a nei. Cun hi pa hi USA rori ah, Washington DC rori ah Messiah ka si a ti. Public building ah congressman le senator pawl hman telin sum le nang te lukhum tlan khum tel hi Messiah vekin USA rori ah kan tuah. Korean pa si mang. Mangbangza simi cu ruat lo maw, a cang thei lo ding ti nan ruah vek si lo. Jesuh Khrih ah nangmah khan a um lo si le hi pawl hin an lo bum thei ding. Hi pawl hi ziangtin sawn thlun duh nan ti ding. An thlun, thih ngam tlang an thlun. Gulf festival pawl in. Sanhedrin sahrang khan zei tlun hmuahhmuah an bia ding a ti. Tuihsin nan thinlung ah Jesuh Khrih ah hram nan hnget i Pathian thu nan hnget lo si len. Zo vek minung kha amah khan chiat. Cun hi pa hi Nazarene hi kha hi Jesuh Khrih kha si ti, Russian ram mi a si. Tuah nung lai hi pa khan. Cun a neta khalah khan hinah Jesuh ka si. Cun next ah ziang a cang ti le, hi vek mi, minung rori Jesuh ka si titu pawl cu sim lo, next ah kan. Michigan i Detroit ah ziang an tuah ti le, satanic statue rori hi biakinn pakhat vekin an tuah sak i an khuasung an ret. Cumi cu minung tampi in an biak. Cumi ram kan si lo, leitlun. Leitlun an Jesuh ka si titu pawl minung tampi in suak zo. Bible a simmi ca Jesuh in a sim cek ci. Hi vek pawl an thleng lai ding a ti a simmi. Satan bel, the Church of Satan an ti, Satan i kawhhran titu rori. Cun neng ah zilam kan lut zoh ta ding tawite. Leitlun pumpi ah tu UN ah Security Council ah hin ram 15 an um i, veto aana neitu minung ram nga an um i, next slide. Himi pawl hi leitlun pumpi ah an i an ṭhokhanmi cu leitlun pumpi remdaihnak a si an ṭhokhanmi. Annih an duhmi cu Pathian thu le thu lo khan an ngai poimawh si lo. Leitlun pumpi kha remdai ding i kah awknak um loin biaknak khal in ziang biaknak ti um lo. Nan zaten mi fel ten nan biaknak kha nan ret si le a tawk timi annih UN cun a ding. Annih biaknak an buai lo. Ziang biaknak kan pam si. Cun Security Council sung hi cun Pope hin tampi himi pawl kha influence a tuah si. Cun leitlun ralthuam lam tawite kan zoh ta. Nuclear ral neitu pawl ram pawl an si fawn. USA le China, Russia pawl an nei tampi khi tu America si lo maw? Bomb nei tampi. Tui tawk hin nuclear bomb nei tampi pawl zo pawl an si ti le cu. Russia ram hi 1000 an nei. Nuclear warhead an ti, nuclear bomb a lui mi kah hinak hlapi America tin kap theitu a bomb thei 1000 an nei. America hi cu a 1500 lawng si. A dang pawl cu Korea ti vek pawl khi au kung ko men, Korea ti vek cu ti tlak nei lo. Korea bomb 10 lai cu nei ti hmang. Te Israel khal in a nei. Cu atu cu an kah awk a si le. Nuclear bomb in kah a si le cu, hlanlai Nagasaki le Hiroshima Second World War an kai, Japan ram a vutcam a cangtertu kha cu a nek tuk. A let thawng in nuclear bomb pawl sak. Cim pawl leitlun ah, leitlun tu fang in leitlun pumpi vutcam i cangter thei ding hi bomb hi leitlun ah a um zo. Cumi din ah ready ṭhep ṭhep in. Tu kha Independence kan hung tlak ah, Independence Day tla, Russia vanzam khin ah Seattle ram bia a ra zam ciamco kha, an ralkahnak vanzam pawl, American vanzam an tawi ciam ah. Tu Putin hi Independence America thaw eng aw rero. Cun leitlun ning an zi kan zoh si le, tu kha Iran deal an tuah i, nuclear Iran deal an tuahmi cu Iran pawl khan nuclear tuah nawn lo ding ti a si nain, Iran ram ah sipuai duh tawk i tuah thei ni si tiah, kha bum awknak men a si. Nuclear bomb an tuah si len, annih Iran pawl le ISIS ti pawl, Muslim ram tampi pawl cu Israel hi um nawn lo ding ti lo hi anmah i an tumtah si. Death to America, death to Israel ti lo hi an tui Iran lalpa khan a thu simnak mipi hmai a sim si. Leitlun pumpi ah nei ngan si cangmi maw mai tuah Bible rak sim ciami ven. Neta cun hitin a ziang a ra cang ding ni. Cuek dinhmun i kan can tikah ziang ruah te leitlun mi hmuahhmuah remdaihnak a um lo le kan leitlun pumpi a cem thluh ding a si timi biaknak khawngsawn pawl khan aupi mi si. Cucu i ziang kan kalam zong kan sim si le Thuthang ṭha khal kha dongtun tu ratin remdaihnak kha thupi mi kha ret lo thlang tu cu. Cumi cu remdaihnak kan tuah lo le kan leitlun pumpi a cem nuclear bomb thawn i kap le kan cem thluh ding an ti ding. Tu ISIS pawl ram hi, mi ISIS tu fang ah tu pette suakmi si. British ram nak, Mirang ram nakin, British ram nakin ISIS pawl ram an neihmi tu ah kap sawn zo. Tu currency sui tuahmi, tangka kan tuah ding i American dollar cu kan neh thluh ding an ti. Cule zuamnak hi pawl hi an mangbang ziang thluh kan cak thei. Hi pawl maw Antichrist, Jesuh Khrih dungthluntu cu Yazidi in ti miphun pakhat pawl cu Christian an si Iraq ram ah. Cu pawl cu sal ah an kai i, an unau i sal ah an hmang i, an duhtawk an itpi, sal ah an hman menmi. Cutluk i an duhtawk mi that pawl an si. Thih mi thah i ziang poi tinak nei lo. Sualnak a karh zai cutin leitlun neng an si kan chin i kha. Cu vial dinhmun ah kan ding zo. Cun Antichrist timi kha hitawk ah ziang in si le Antichrist na cu maw kan ziang tin Antichrist a bawm ti si le. Tu ah leitlun pi ah Pope khal in Muslim pawl hnenah Mecca i Muslim pawl tonawk khawmnak kheukheu ro kha a feh. Vatican khalah Muslim biaknak council pawl khan tong. Cun UN hotu pawl thawn khan Pope in tong ṭheu. Obama khan tong. Leitlun pumpi hi biaknak pakhat, ram pakhat, ram pakhat tinak si lo maw? America ram le kan common tinak si ko ram thawn. Si cionak khan hnget cin nei treaty kan ding, peace treaty, remdaihnak um dingin cumi cu an tawlrel rero mi si. Cutikah cun neta remdaihnak, remdaihnak a titu pawl hin caan rei lo te cu leitlun mi an hum thei ding nain, cutikah cumi cun lalnak a lak ding i, cumi lalnak a lak tikah cun, cuvek i a ra thlen tikah cun, leitlun pumpi in an support ding i, an bawm ding i, cumi an bawmmi khan leitlun ah minung tampi a uk thei ding i, leitlun minung tampi in amah tiang kha Pathian tluk in an ruat ding. Cumi cu ra thleng lai ding si. Cun Antichrist ra lai ding kha fiangte Bible sungah in simmi si. Curuangah cun fimnak a neitu pawl cun hi pawl a thleng theimi an thei thei ding a si ti. Leitlun Antichrist Khrih i a ral a ra thleng dingmi kha an thei thei ding a ti. Curuangah cun kannih hi tui kan san ah hin America kan thlen hnuah inn kan nei, lo kan nei, a ṭha kan ei ding, cumi hrangah nung nawn lo si. A ra dingmi Jesuh Khrih hrangah kan din tuah cia ṭul. Kan thinlung hi nitin tein kan thinlung cumi lawng khat ti nawn hlah u si. Hna kan ṭuan a ṭha. Cumi hna leitlun ah thil a cang in kan hmuh lo ah hin thil a cangmi hmuahhmuah kannih cun tui leitlun ah thil a cangmi pawl, lei a min maw, harsatnak kan tong, leitlun rampi a buaimi, siangpahrang pakhat hnu pakhat a cangmi pawl hi leitlun mi nih kan zoh tikah cun, American pawl an cak tuk aw, Iran pawl an, China pawl an cak tuk aw kan ti nain Pathian i kut ah ziangkim a cang thluh mi si. Pathian i santawpnak a tlening calculator, calendar sungah a ret cia thluhmi. Ma Daniel san ah cun Bawi Jesuh suah hlan kum za, kum za ziat, kum thawng siar te a si. Leitlun pumpi ah a calendar sungah cutik kum ah, cumi century ah, cutik ah millennium ah ziang a cang ding timi Pathian calendar ah cang thluh cia mi si. Cumi kha kan theithiam tu leitlun. Na tui kan san ah hin ziang kan hak kan deih tu. Pathian i fimnak in pekmi kan hawl i a thupi bik kan ruat kan fale te kha America ram in degree an nei le pi nga ni education an nei ṭha te thupi bik si lo. Number one cu Pathian hna nitin te kan pek awk a si. Kan neihmi tangka, kan caan siseh, kan nunnak, kan ruah pumpi ah Pathian cu hawl a si. Bawipa zo hmang in zo hnenah ziang a phung suak hi, ziang kan nunnak ka timtuah ve ding, Bawipa ziang in hmang duh timi cu kan timtuah ding kha Pathian in sawm. Cumi dingah cun a ti, fimnak neitu a ṭul si. Fimnak a timi khalah leitlun fimnak kan hawlmi education a tinak si lo. James ah kan hmuhmi cu khuasia fimnak kan ti ding. Khalam leitlun fimnak. Nanmah lakah mifim le theinak neitu nan um maw? Nan um asile nuncan ṭha in langter seh. Tangdornak le fimnak thawn a tuahmi in thil ṭha tuahnak in langter seh. Sikhalsehla nan thinlung cu iksiknak, mihuatnak, mai zawn ruahnak maw, selfishness, mai pumpi lawng nan ruat sile. A khat asile mifim ka tiah porh rero hlah u. Thutak par sualnak nan tuah rero tinak a si. Cubangtuk fimnak cu vancung ihsin a rami fimnak a si lo. Khawvel fimnak a si. Thlarau thawn a ra lomi fimnak a si. Khuavang fimnak a si. Khuavang fimnak, khuasia fimnak, khuavang tinak, khuasia fimnak a si. Iksiknak le hamṭamnak umnak lawng ahcun buainak le ṭhatlonak a phunphun suak timi. Leitlun zoh hi u, ralpi le ralpi ziang an do aw. Mah in kan ram, kan miphun in lal bik seh, kanmah i duhdan ruahdan, kan biaknak mi uk awk duhnak in leitlun biak khat ruangah cumi cu leitlun Satan i khuasia fimnak a si. Leitlun buainak suaknak. Asinain vanlam fimnak cu James bung 3 cang 17nak. Sikhalsehla van i a rami fimnak cu ziang dang hnakin a thiangmi fimnak a si. Daihnak in a khat, a lung a neimi, pawlkom a thiam, zaangfah thinpemnak a nei, hnaṭuan ṭha in a rah suah, thleidannak a nei lo i, tiawkternak khal a nei lo. A ti. Cuih fimnak nan neih tikah cun Pathian Thlarau nan sungah zalen zetin hna a ṭuan dingah, ziangvek caan ah kan ding i, ziangvek minung lak kan kal le, ziang tuah ding kan um si ti fiang in Pathian lo sim. Kan san hi san sia a si. Leitlun pumpi kan zoh sile buainak, leitlun pumpi kan zoh sile kah awknak ding ready ṭheṭhe an si. Kan duh naite le North Korea le South Korea kah awk ding i North Korea cun kah awk ka man kha ralkap ding ready an ti. An ready ṭhepṭhep. Meh tawk meh ding lawng si. South Korea nuclear bomb thawn ṭung ci thawi. America tiang hi kap thei ding North Korea man in bomb an nei zo tuan. Cumi ah cun American le South Korea pawl sit le net an piak ciamco i an dit cin tikah tu cu an lo sukso thlang. Leitlun Korea ram tivek tu i ISIS tivek pawl, cuihsin Iran ram tivek pawl hriamhrei an neih ṭhat dan i, Iran pawl tla tu cun Russia ram sin hriamhrei ṭha ṭha dungci hlapi tiang kahnak ding pawl an lei rero. Lei ding tu treaty an tuah rero so. Cun America ram Leitlun thuanthu kan zoh si le, sualnak a pungmi kan dunglam ah kan sim. Leitlun a cangmi linghnin pawl le nat ṭhalo pawl, sualnak a punzia pawl kan sim i. Tuah neinganzi kan zoh si le, leitlun a biaknak i kan zoh lam si len, tuah biaknak lam tla hi zoh. Newspaper tla cang thei Mirang ṭong tla thiam tla si. Biaknak America ram rori hmanah tui Supreme Court in same sex marriage order a suahmi mak ti hlah, biaknak pawl hmanah pomtu tampi an um ko. Cun leitlun pumpi ah the best Presbyterian pawl tla an pom zo maw? Episcopal and Lutheran ti vek pawl tampi an pom zo. Cutikah sualnak timi hi zianghman an ret nawn. Sualnak hi zianghman an ngai pom. Cozah dan na pah bal lo poah si ahcun sualnak a um nawn lo, an i ruat. Cumi ni hmun ah kan thleng zo. Biaknak hmuahhmuah pumkhat si thei dingin an ti. Tu Catholic pawl hin tuah hin, Catholic le Protestant pawl hi an leng a zur zo tu hi. An neih niam a zur zo. Pumkhat kan si in. Cun ah Buddhist pawl hman, Muslim pawl hman kha pumkhat kan si in. Pathian dang, lamzin dangdang in, America ra dingin, Europe, Singapore airline man a to maw, Europe airline man a to maw, China airline man a to maw ti vek kha si. Buddhist maw, Muslim maw, khui tawk si le, nanmah biaknak fel te nan vancung ram ah kan tong a thuk ding ti kha tu Pope rori hman a sim zo. Mak nan ti lo maw ti lo. Cumi ni hmun ah tu kan ding zo. Kan zaten zumtu unau pawl, leitlun kan caan hi caan net hi. Antichrist cu tuisun ah a thupimi pakhatnak ah. Zo Antichrist cu Khrih dodaltu, Khrih ral cu zo a si. Jesuh Khrih cu Pathian Fapa a si lo ti a titu pohpoh cu Khrih ral an si. Khatlam zawng kan sim si le, Jesuh Khrih kha na nunnak lalnak na pek lo si le, Antichrist na si tinak si. Na nunnak Jesuh Khrih a lal lo si le. Cun Jesuh Khrih cu Pathian a si kan ti tikah kan kai kan sim men si lo i kan nunnak ah lal ah kan pom si. Bawipa, ka nun hi nangmah ka lal na si, ka siangpahrang na si, Jesuh, nangmah hi ka nunsan na si, i sersiamtu na si, i tlentu na si, nangmah hrang ka nung a si tiah lalnak kan pektu kha cumi cu Pathian thu simi, cumi lo pohpoh cu biaknak Khrihfa kan si kle, kan nunnak Khrih a lal lo si ahcun Antichrist kan si. Nan zate ka lo sawm deuh cu kan nunnak Khrih lal seh. A thlarau na sung lal si ahcun na khuaruahnak ah lal i na thinlung ah lal seh. A duhmi na duh ding, a huatmi na huat ding. Amah i tumtahmi sungah na nung deuh seh. Cutikah na sungah thlarau rami cun misual miṭhalo an rat tikah, Antichrist an rat tikah, leitlun thuanthu ziang vek thleng awk kha si le, himi cu Pathian thu si lo, Khrih thu si lo, Khrih dodaltu si. Fiangte na thei thei ni, ralṭhatnak kha nei ni, na ṭih lo ding, cutikah na taksa an thah khalah na ṭih cuang lo ding. Cumi nunnak te na thei thei na, na sungah catpang loin Jesuh Khrih a kan nuntu. Cun kan caan tampi biakinn ah tla hmang uhsi, khawmnak tla hmang uhsi, thlacam tla uhsi, Bible siar tla uhsi. Bawipa in zo hnenah ziangve Pathian thu phuang suak aw, ziangve kan hnenah kan san ah cang timi kan zuam kio ti ka lo sawm tuisun. Kan san miza hnak tuisun ah kan nai sinsin. Kan pa le san ah tuisun ah kan nai sin. Laitlang kan umnak tuisun ah Bawi Jesuh ratnak le nai sinsin. Cun misual pa ratnak nih kha nai sinsin. Cumi ah bum kan si lonak nih kan zate kan cin. Hi kawhhran ah um cu zate. Cu lo si ahcun tuisun ah zarhkhat voikhat khawm menmen si le na thinlung hi nangmah na uk thei lo ko. Na ruahnak nangmah na uk thei lo. An fim tuk leitlun mi pawl fimnak tulai education system hi tuah kan zoh si le Antichrist in ziangtluk in a uk zo ti le American government pawl hi Antichrist in a neh zomi si. An court system pawl, an financial system pawl, leitlun UNO pawl, leitlun rampi pawl hi, cumi cu Jesuh Khrih nih zo nih leitlun tu pa rak khi a ti, Satan kha. Satan kut sungah a ummi si. Cun zumtu unau pawl, nitin te thla na cam lo, Bible na siar lo, zumtu pawl kawhhran na tel lo seh, nangmah te lawng fa te nung le na neh thei lo ding a ko. Nangmah in na theih hnakin Satan a lo thei sawn. Na ral na thei lo, zianghman ah na ral na neh thei lo. Mitcaw ve. Curuangah cun Jesuh Khrih ah kan nunnak kha thuhruk um ve, kan nitin kan ruang pumpi khal kha amai humhimnak kan um thiam tu. Thlavang za, hian thlaring za lo kan si. Tuisan hi maw? Hnangam te, leitlun i doral kan hngah tak, ka pumpuar tak ah ti nung ding kan si nawn. Kawhhran thu kha buai ding si lo. Leitlun thil dang zianghman buainak, buaipi cia hna kan ṭuan na si, kan na ṭuannak kha kan nunsanmi si lo. Doral kha kan nunsanmi si lo. Kan ei in rawl kha kan eisanmi si lo. Kan nunsanmi si lo. Kan nunsan sawn cu Pathian tumtah hrang a nungmi kan si. Jesuh Khrih a ra sal ding i, a ra sal ding a leitlun thuanthu ziangve a thleng aw. A zoh tla zoh uhsi, ngai uhsi, cutikah ziang rak thleng aw, kannih khal i ṭang uhsi. Pathian ram karhsannak nih Satan kan ralpa, Khrih ral cu kan ral a si. Khrih lamṭang cu kan lamṭang a si. Zumtu unau duhdawtnak khal, kawhhran sung khal, cak sinsin, thuk sinsin kan pehtlai awk i, cu ziang vek a ra, ziang vekin Satan in kan kawhhran sungah hna a ṭuan i, ziang vek kan miphun ah, kan kawhhran Khrihfa ram ah leitlun ziang vek a cang timi kan zoh i, nitin ten mitmeng fimvar ten um uh a timi vek kan zate fimvar te kan um cu. Zumtu unau pawl, Antichrist in leitlun financial system khal a kut sungah ret a si. Satan in sumpai thu, acoyah thu, financial system, government system, biaknak khal hi tu hi leitlun ah church, Muslim le Buddhist sim lo, church, Khrih kawhhran mai ruk men, Khrih kawhhran rori hi, oh, Satan kut sungah tampi thleng zo kho. Zumtu unau pawl, kan kawhhran, kan miphun Laimi lak hmanah a cuih khai tu buai lo. Khrih kawhhran rori hman hi, tuah Jesuh Khrih a chin nat dan in ruat. Leitlun ah Muslim khal kan pakhat kan si an ti. Buddhist kha poi nong lo ti an ti. Cumi tiang dinhmun ah kan thleng zo tu. Cun kan zatin sunzan tlawn tikcu mi poah, caan ṭha kan neihmi poah, Khrih min sunlawinak ding kan zate hmun khat te kan ṭong ṭheh maw ti ka lo sawm ka si. Mi second coming, Khrih rat salnak ding thu hi tui hmaizarh sung kha si lo. Tu ra lai ding caan ah kan hmang lo. Ti tak si ding thlacamnak thawn, Bawipa, na ra sal tikah ningzak i kan rel rero nak dingah ti. Tui caan ah hin nan zaten fimkhur tein Thlarau Thiang mi ukmi a hruaimi si uh. Nan caan hmuahhmuah nan neihmi ziangkim Pathian ta a si. Amah in pek lomi zianghman um lo. Amah hmin sunlawinak kan zaten thinlung tiumtu in nitin in nungtlang cio si ti tuisun ah lo sawm. Pathian kan zaten